Tabak ama tawbada tungmang yeng batay. Tawningi haiduna pangtawda tawba yade. Tawruraga kari tholakadage haiba tabak tu tawdringaida yeng ho batay. Kana gumba kharigi aningba apambada atopagidi karisu khandana tabak tawrok labadi masana apaba oigande. Atopaduna amuk sarok patabani makhoigisu aningba apamba yenglaga atopagi yengdana tabak tawrok patabani. Madugi pibam yaurok labadi amaga tingkhatana muknarak patabani. Adubu pikraba aikoigi chinglebak state asidadi amaga muknabagi pibam semnaduna lei apamba pangtawda tawnai. National Highway haibasi National Highway mapada khundariba purup adugi natte. Manipura khundariba purup singisu natte. Laibak asida khundariba punamaki lambini. Adunabu National Highway hairibani. Haujikti National Highway oibadagi hendoktuna International Highway gi thakta leibasu yaurabani. Adubu yamna luribadi National Highway natraga International Highway bu kana guma kharana natraga loop kharana natraga purup ama natraga kharana makhoigi apamba aningba phangnaba honabagi khulai oina sijinarakpa asini. Laingaki mathakta natraga kana guma kharagi mathakta pendaba leirakpa matamda atopa miyoi singda wahandana apamba aningba adu laingaki mathakta natraga kana guma khara aduda thambagi mahuta National Highway aduda natraga International Highway da chaliba mipung khudima awaba pibagi thawong ama Manipura yamna kanna chatharakli. Karigumba laingaki mathakta natraga laingaka mari leinabasingi thabak thawongsingda pendaba lakpadagi hanna wakatpa natraga haijabada tabiraktaba matamda tangai fadaba democratic oiba mawongi khongjangsing changsilakpadi miyamsu sogotkani. Adubu madudi natana lambi hekta chingjilakpa tarabadi miyamna saurokba masana tabani. Manipuradi National Highway si kanaguma miyoi khara loop ama natraga khara amadi purup amana laingaki natraga purup amagi mathakta pendaba leirakpa matamda hekta thingjinbagi thabak Manipurda yamna kanna sathanarakli. Handakta purup amana National Highway blockade tawbadagi atopa purup amana counter blockade tawkhiba leire. Purup anigi marakta mungnarakpana Manipurda khundariba purup punamakta saitheng piba haibasidi yamna ka heli. Mathakta su pankre National Highway oirambadagi International Highway onduna state singi marakta paunarambadagi tongan ba laibak sing paunariba lambi oirabani haiba khandana lambi hekta thingjilabadi miyam da ka hena awaba ohenbada natana malemgi laibak singna kari khangani haibasi khanthaba chumbani. Supreme Court nasu National Highway da makhal amatigi athingba thamba yaroi karigumba athingba thamlabadi akanba thabak lokatkadabani haina khanganba laikhrabani. Adubu Manipuradi mana apamba pangtawda tawnai. Karisu leitaba wafam kharagi amadi miyam punamakisu nataba miyoi kharagi natraga purup amagi apamba phangnaba honabada National Highway hekta thingjilli. Supreme Court na yade hairabasu Supreme Court ki wafam ngaknaba honade. Laingak amadi mari lainaba authority nasu Supreme Court ki direction thugairaba phawbada lokhatpam thoba thabaksing lokhatpa iu ude. Summi matam sangna lambi thingkhiba matamda state government na action lokhataba honabadi leiki haibabu adumak action lokhatpadi ukidre. Action lokhatpada khudong chadaba natraga tungde hena nungaitaba phibam lakpa yabagi phibam leirambadi yai haibabu action lokhatana sumak leiba tarabadi miyam wahalaga laingaktagi apamba phangani haina khanba kangbudi apamba adumak tawrakpa tabani. Phibam asidadi Manipura haukiba chahi lisingani kulumdogi me ahumgi matungdagi National Highway singda athingba leitedi hairaga purup amagi miyoi sing chatpa yahandala thamliba asi tasengna laibak thibani. Laingak amadi mari leinaba authority na National Highway natraga highway da athingba leitana chatpa yagani harabasu chatpadi yade. Laingak na honadabadi natte honai adubu chatpadi yade. Adunadi National Highway sing asigi mapu purup kharagira haiba wafam lakle. Natraga National Highway sing purup kharana apamba tawraga miyambu wahalaga laingaktagi apamba phangnaba khulai oina thamlabra haiba wafam phawba lakle. Manipurda leiriba aruba phibam asida center na purup maselgi marakta yanaba puraknaba hanna wari sanarabasu amadi purup maselgi marakta phawba wari sanahalabasu purup amanadi makhoigi apamba phangdrabadi yaroi haiduna muktuna leire. Haida hairuragana lambi thingba leite hairakani. Adubu thingde hariba lambi adu pungning lumna chatpadi yaribra haibadudi punamagna khangnaraba ngaktani. Adunadi laingangna amadi authority singna akanba miyeng changduna lambi hangdok hanbatai lambi hangdoktuna akiba leitana pungning lumna chatpa ngamba matamda Manipurgi haujik leriba wathokki waroi purakpagi tangkhai challe haina lawba yagani.